You're close, Lieutenant. You should be able to get into the bunker through one of the maintenance tunnels nearby. But stay on guard. You are in the belly of the beast. Het is hei lungs, oder? Ja gut, dus mol do. Dei brauch ich so. All EMP containers have been placed. Severe damage. Die Damen, wie schaut's denn aus? Kemmt die Saffe? Ihr zwo Bierfassel. Fertig. Wer quatscht, verliert. Was so schön. Pass auf. Da muss ich Fernseh beten. In addition to EMP bombs, the Republic was working on experimental weaponry for ground combat. There may be a prototype inside the base. Keep an eye out for it. Du, soll mer die Laser do. Kann mer die beseitigen? Mit der EMP? Was is denn dann? Geht des? Oha, geht nix. Oida, do rumpelt's. Wie do rumpelt. Consumables for Kappas. Scheiße, Mann. Und dann knockt er mich aus. Der fix. Ladehemmung. Ja, da hat noch einen. Lieutenant, we're getting a strange energy reading from the next room. It could be the prototype. Das is immer meine Bioenergie. Wie sieht die aus? Auf T oder was? Ja, gut, kenn mich aus. Oh Gott, ich glaub, wenn ich mich recht entsinne, dann gibt's einen Bossfight. Einen grässlichen. Wer steht denn da? Leg ihn weg. Gibt der Energy? Schaut nix aus. Hab ich grad en Schutzschädel. Pass auf. Halt Pfeif, geh. Und der da drin? Ja, guck mal. Amazing. Rail Laser. War das der Prototyp? Version of the rail cannons. This will make a huge difference in our efforts. Ja, gut, mit dem Mund. Very nice work, Lieutenant. Bleib raus, einmal. Das is min Kumpel, das is der Plan. Jetzt hock da rum. Muscht immer. Wobei, jetzt kimm ich. Kimm ich nur noch unten. Und, Mann, wie kimmt's dafür? So, quatsch nicht. The main entrance should be just ahead. Knocking through their front door. I'm sure there's another way inside. Alter, kimm ich do zu den Goodies? Ich glaab, die Chance is eigentlich schlecht. Alter, der ballert da rum wie ein Wahnsinniger. Lieutenant, that rail laser should punch right through most unarmored obstructions. You could shoot right through these concrete walls. You just need to find a way to see your targets behind it. Freunde, wir zapfen noch. Bitte die Knarre. Automatik. Und Mann, jeder bedient. Passt, oder? The control center should be nearby. Jimmy will mark its approximate location on your radar. Ja, Kumpel, wart einmal. Ich bin zwar flott, aber nicht so flott. Mit dir hier. Ich glaab, der wird aufs Klo sausen. Energy. Sehr fix. He's not there. He must be holed up in the fortified mainframe room under the base. Mainframe? We'll update your radar. Da gibt's jetzt meinen Toten. Pass auf, Kumpel, schaut aus, Munition. Haut auf Kugeln. Dann kriegt ihr die doch. Von denen hab ich noch genug. Ja, bis da drunten. Ich glaab, da war ich schon mal. Der is doch da um mich. Aber Freunde, es rumpelt. Aber hat er ein Medikit? Alter, die reißen mich ab, du. The mainframe room is right below you. I know there's a way down there, but I cannot for the life of me remember it. Ja, Mann, wart, Nick. Ich beeil dich erst einmal. Und ich glaub, das ist der 14. Level, oder? Von 18. Aber sie wurden länger. Schön langsam. Der war das. Er sagt, in den Keller. Dann gehen wir in den Keller. Oh, Scheiße. Buam festhalten. Ein Bossfight. General Yamo, permission to terminate unit. No. Leave him. Come to kill me, little scarecrow? Come to put me out of my misery? I was a man once, as you once were. 20 years ago, they promised to make me the ultimate soldier, too. Enhancements, they called it. Improvements. But they don't tell you about the constant pain, or the buzz in your skull that won't let you sleep, or the nightmares that come when you finally do. They just take your humanity. General, allow me to make it all go away. Ja, Kumpel, quatsch nicht rum. Welche Blei. Bleibt der nimmi? Im Grunde muss ich grad draufhalten, gell? Bis er umhaut. Alter, meine Spider-Bots. Oh, Scheiße. Ja, da, Bua. Alter, was ist da? Ein Sniper, die brauch ich nicht. Ray Laser. Die schnellste Schnecke. Aber ich glaub, die macht mehr Schaden. Oh, Baby. Die Lage hat sich verschlechtert. Aber der Eddie ist fort. Modbahn gibt's scharf, oder was? Bei de Spider-Bots. Un des war irgendwo. Natürlich, oder? Un der plärrt im Stillen, seht das? Ein stiller Tod. Aber wo is er?